Assalamualaikum, di video kali ini aku lagi pengen makan ayam ngasap rempah. Mari makan. Oh. Wow. Enak banget. Ya, pakai nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, kepala kayaknya.